Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik manna malinnaanerput nangeqqipparput, unammineq pissanganarluartoq malinnaaffigivarput, Young Guns Futsal aappalungusersunik kiateqartut unammivaat SAK Sisimiuninngaanneersoq. Muminnermi Young Guns Futsal marloraaqqapput, SAK suli maannamut ataaseraaqqasoq. Muminnissaq sioqqullunga arsaannermi timikkut tamaviaartoqangaatsiarnikuuvoq, tamannalu maani pissutaaqataavoq. Muminnissaq sioqqullunga SAK tallimariarluni frisparkertitsimmat, kisianni frisparkertitsinerit arfernangat takkutinngilaq, kisianni malunnarluni tallimassaat frisparkertitsisoqarnerata kingorna SAK arsaarsiniaasarnermini mianersornerulersoq. Una frisparkiuvoq, tassalu mumereernermi Young Guns Futsalip frisparkertitsinera siulleq. Kaali soorluuna ukua pointinnanniukkamimmi semifinalimullu anngussinnaanissaq uani pineqarluni. Mumereernermi minutsit 20 kingulliit pissangaffiungaatsiarniarpasipput. Tassa taamaappoq, aamma qasujaassuseq tassani apeqqutaasorujussuussaaq, pingaartumik SAK-mi ilaatigut sivisulaamik isersimasut arlaqaramik. Arsaq ilaamut tummat. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq, taanna sioqqullugu Young Guns Futsalimeersoq kingulliulluni arsaq attornikuummagu. Tassa taama. Peter Berthelsen suli siuarsimasoq arsaarneqarput. Una qanoq nalilerneqarpa? Frispark. Attorunaraajuna. Aap, taamaasillutillu tamarmik ataasiarlutik. Inutsiunngitsorluunniit frisparkertitsereerput. Pointinnanniupput. Tassa. Takuinnarpoq qanoq. Suu. Allatut ilioriarsinnaannginnami Peter Berthelsen arsaq peerniapallaannarpaa målimik saavaninngaanniit. Mikisulup muminnissaq sioqqullugu minutserpassuarni arsarnikuuvoq, takussavarput mumereernermi qanoq timimigut arlaatigut malugisaqarumaarnersoq imaluunniit unamminerup naammassiartornerani isumalluutaangaatsiassappat anersaartulaarnissaanut periarfississanerat maannalu aamma taarserallarpaat. Suu. Gustav Fehr maannakkut isertinneqarpoq, taanna SAK-p isertitsisartarivaa. Målimiittoq sassarterluarpoq. Angutinnguaq Abelsen aajuna arsap siulliuniuffiginerani qulaateriavikkaluarpaa attoqallattooramiuk. Aamma takanna utoqqatserfigereerikatappaa. Frisparkitut naleqanngilaq taanna. Aap. Annernerani qanoq annertutiginersoq takuniarlugu unatsikkallarneqalaaginnarpoq. Milan Osman. Peter. Tassa ulorianarsinnaavoq Peter Berthelsen arsaq siumut nammineerluni ingerlanniartassappagu arsaartillunilu. Nalilersuartariaqassavaa. Suu. Siulliit marluk annaagamigit. Una qeqqa siumut qaangilaaginnarlugu inissisimaruusaarluni. Uku ilimi nikorfaffimminnik allannguuseqattaarnerisigut avissaartoqassagaluarpat assersuisut akornanniit ungasianiit misiliisinnaaneq taanna. Joo. Peter immaqa ujartugassaasi ilagisinnaavaat. Ikkaak arsaq nalorninalaartumullu pisoq. Sukkasarami arsarneq ilaatigut iligiit imminnut salloqittartoortarput. Aap. Aallariaqasugalugu tunniullugu. Una kingusinaartigiallanneqarpoq. Frisparkitullu nalilerneqarluni aajuna. Tamatuma kingorna aallarutissaneraa dommerip utaqqeqqaalaannguatsiaramiuk. Suu. SAK aappassaa frisparkertitsivoq mumereernermi minutsit pingasuunngitsulluunniit ingerlareersut. Hans Karl Olsen. Milan Kreutzmannimut tunniuteriakkit iluatsinngikkaa. Romeo Peter periarfissarsiorpoq sinaaniillu. Young Guns Futsal arsamik aallartitsipput. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaat Young Guns aamma aallartitsooqqissapput. Dommeri sinnerniarneqangaatsiarpoq. Kisianni Joshua Poulsen dommeritut misilittagartuujuvoq namminerlu aamma ukiorpassuarni arsaattartoreerluni. Tassa SAI pisariaqanngitsoq immaqa illuatungaa anillapallattarpoq. Aap. SAK periarfissarsiorpoq. Qillaq inuusuttoq. Peter Berthelsenimut. Aamma Young Gunsip assersuinera allanngortinniassaguniuk arsamik tigumminngitsut nikerarnissaat SAK pisariaqartissinnaavaa. Taamatut arsamik utaqqeqerusaaginnalersut Young Gunsinut assiiniarneq. Suu. Ajornanngippasinnerulersarami. Siorna tungaanut aallernerusarsinnaagami. Pikisitsiniarunik. Aalleqattaarneq aamma. Ammaaniarnermut iluaqutaavoq. Minutsit sisamaat maannakkut ingerlavoq mumereernermi. Young Guns Futsal marloraaqaroq. SAK ataaseraartoq mumilivinnermi. Young Guns Futsalip isertitaasa aappaat Miki Christensenip isertitarivaa. Qillaq inuusuttoq. Periarfissarsiorpoq. Tamarmik uku unammisuusut SAK aamma Young Guns eqqissiimiallannissamut piffissaqanngivipput uani unamminermi. Una frisparkiussaaq. Suu. SAK-p mumereernermi frisparkertitsinerisa pingajuat. Siusippoq minutsit tallimaanngitsulluunniit iluanni. Pingasunngoq. Pingasunik frisparkertitsereersimalerni maannakkut. Young Gunsininngaanniit Daniel Jørgensen takanna piareerpoq. Teqeqquaniit aallartitsissapput. Eqqissiimiallattuusilaarallarput. Aqqalunnguaq Abelsen periarfissarsiorpoq. Illuatungaani målmandiat siuartarnerat suli iluamik takunngilara. Aap. Aamma uku sukkagami sukkasusertut atorluarlugu ingerlapput. Mumereernermi soorluuna Young Guns Futsal arsamik tigumminerumaaleqqasoq maannalumi isertitsilluni. Uani unamminermi pingajussaa Young Guns Futsal isertitsipput. Assersuinermi asukkaallattoqarmat una periarfissaq takkulluni. Romeo Bliberg isertitsisoralugu. SAK massakkut pingaarnertut isersimasoqartartagarunanga tassa isersimapput. Mikisunukkut. Taavalu isertitsisua taama maannakkut isersimaqataavoq Gustav Fehr. Taavalu Angutinnguaq Carlsen. Mika Thyssen periarfissarsiorniaraluarpoq iluatsinnaguli. Timertik atungaatsiartaramik ulatigut tunuaninngaanniit sakanneqaraangat nilliaqqattortuuleraluarpoq. Aap. Aana isertitseriarnissaanut periarfissaq. Aammalumi iluatsillugu. Young Guns Futsal 4-1-imut siuartillugu. Miki Christensen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. SAK-p soorlu eqqarsaatigeqqittariaqaleraa målimiittuusut siuartittarnerata atorunnaarallarsinnaanera. Aamma. Taamaaginnassagun aamma ajornakusussagami anguniarsinnaanera. Kisianni isertitartik aappersinnaagunikku SAK-mi aamma isumaqangaatsiartussaassaaq. Joo. Sisamaraarlugit. Aa, pinga. Aap. Qulleruna. Frisparkinukua sisamat. SAK-p maannamut piliarereerai. Aa, pingasut. Tassa periarfissarsiortarput SAK-kkut taakku nakkasernerliortarneri akisinaalaarpaat. Periarfissarsilluaraluarpoq Jonathan Rosing. Tassa Young Guns sisamaraaqqapput SAK ataaseraartut. Taavalu frisparkertitsinermi SAK pingasoriarluni frisparkertitsilluni. Young Guns Futsal numereernermi ataasiarlutik frisparkertitsisut. Tassa pillugu iluani arsaannermi, silamilu arsaannermi peqatigiiffiit sorliit tunequtaraluit arsaattarneq allanngorarsinnaasarpoq, soorlu Mika Thyssen silami arsaannermi IT-79-imi peqataasarpoq. Maannali illup iluani arsaannermi Young Guns Futsalimi peqataalluni. Aamma Peter Berthelsen illoqarfigallat sinnerlugit unammeqataasarnikuuvoq, G-44 aammalu Nagdlunguaq peqataaffigisarnikuullugit. Mika Thyssen suli periarfissarsiorpoq. Numereernermi Young Guns Futsalip arsaanneq tigumineruleqqavaa. Suu. SAK-p Young Guns Futsalip assersuisarfiata eqqaani pisarnera akuttuneruleqqavoq maannakkut. Arsap siulliuniuffiginerani qutunni Peter Berthelsenip annersiallassimagunarpaa kisianni anilersaarpasinngilaq. Pingaaruteqartigisoq. Suu. Annerusumik kinguneqartarami. Taakku aniartuinnarallarpoq. Aamma Hans Møller tunniussiniarnermi taanna atornitikeriaannaagami. Suu. Tunniussinersiorneq. Aap. Illuatungaani saassiffigineqarnermut kinguneqaannariaagami. Dommeri siggarpat aatsaat aallartissinnaavaat. Brian Christiansen isersimatinneqarpoq. Aamma taanna suliassaaleqinavianngivippoq. Maappoq. Tunuaniit ajakkamiuk Hans Karl Olsenip taanna frisparkiussaaq SAK-p frisparkertitsinerisa sisamaat mumereernermi. Uanga sissusereqqusaasoq. Eqqaasitsissutiginnguatsiarpaa. Mika Thyssen. Mika Thyssen periarfissarsiorpoq. Kisiannili John Gundsrud aamma sinaaniit sumik aallartitseqqissinnaavoq Kuluk Hermansen. Miki Christensenimut. Iluatsinngilaali. Imatut John Gunds maannamut siuaqqagaluarpoq. Immikkuullarissumik ilaminik arsartuarnerusumik taasaqarnissaq ajornakusoorpoq iligiittuuna ingerlakkamikku. Periarfissarujussuaq Hans Karl Olsenip pissarsiarigaluarpaa. Periarfissat marluupput nammineq iserteriarsinnaallugu aamma tuneriaannarkami piareersimasoqaraluarluni. Aajuna målitoraarluaraluarpai. John Gunds Futsalimiilli målinittuusoq Angutinnguaq Abelsen aamma piareersimalluarpoq. Atuallaqqippoq. Minutsit suli 12 amigaataapput. Young Guns Futsal sisamaraqqapput. Aamma isertitseriarnissamut aamma periarfissarseqqikkaluarput. Muminnissaq sioqqullugu nukippassuarnik atuisimaneq SAK-p malugiartulernerlugu. SAK-miut paarlaapput. Peter Berthelsen suli takanna anisimavoq nalilluni. Soorlu aamma anniartoq uumaassi pisigisatta tunngatillugu. SAK-mi isumalerujussuuvoq målmand taama pikkoritsigisoq. Unamminermi tulliuttuni naatsorsuutigisinnaajunnaassagamikku. Kisianni aamma manna tikillugu taarsilluartorujussuuvoq målmandi aappaa. Suu, Brian Christiansen. Maannakkut isersimasoq. Arsaq sinaanut anisimavoq. SAK arsamik aallartitsissaaq. 11 minut. Team timeout SAK-minngaanniit piumasarineqarsimavoq. Taamaattumik maannakkut minutsi missiliorlugu oqaloqatigiikkallalaassappat. Minutsit 11 iluanni ajornavinngilaq målinik pingasunik kinguaqqaneqallanngortinniassallugu, kisianni SAK-p arsamik ingerlatsinerani allanngortoqartariaqassaaq una maannamut ingerlatsiniartarnerat Young Guns Futsalip tigummillualeriartuinnarmagu. Hans Karl Olsen sungiusaasuutigaluni arsartuuvoq, takannalu iliminut oqaluppoq. Periarfissarujussuit taakku atorluanngitsoq nakkasertannginnerat taanna akisunaartagamikku massakkut. Unammineq ingerlaqqissinnaanngorpoq, sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Tallimanngorsimapput frispark. Heiko Nielsen. Assersuarpaat ajunngivissumik periarfissiussileraluarpoq Heiko Nielsen. Takanna Peter Berthelsenip qutua suli passunneqarpoq. Isiginnaartunnguamik aamma arsaq attulaarniassammassuk. Saappu inulaari. Romeo Blidorf kingumut tunniussareerluni maannakkut. Siumut Heiko Nielsenimut. Periarfissarsilluaraluarpoq, Brian Christiansen iserluarpoq. Imarpoq. Iserteriarneqarpoq iluatsinneqanngimmat. Young Gunsit assut måli qanilligaluttuinnarpaa massakkut. Saassussisarnermi. Young Gunsikkut målmandi qarlappat. Christian Wiberg maannakkut isertimatinneqarpoq. Immaqa unammineq aqulluartutut immaqa misigisimasimapput. Aamma unamminerup aallartinneraniit isertimaqqaartuusoq Angutinnguaq Abelsen ajunngivissumik arsarpoq. SAK periarfissarsilluaqattaaraluarami. Romeo Blidorf siumut tunniussinermini iluatsitsinngitsoq SAK periarfissarsiorpoq. Young Gunsiminngaanneersoq ilaata arsaq aninissaa sioqqullugu attoqallassimammagu. SAK arsamik aallartitsereerpoq. Unamminerit tulliuttut kikkut semifinalimut annguttuimaarnissaat eqqarsaatigalugu pissanganartumik inissitsitseriaannaapput. Aqissiaq I-69-imut unammisussaavoq. Taavalu aamma Nagdlunguaq aamma IT-79 unammissallutik. Frisparkit tallimaasut eqqarsaatigissagaanni maannakkut frisparkertitsisoqarmat. Taava tassa Young Guns Futsal meterinik qulingiluanik ungasissusilimminngaanniit strafferlutik isertitseriassapput. Takanna Ulrik Hermansen, Young Guns Futsalip isertitaanik siullermik isertitsisuusoq. Aamma isimmitsillaqqissoq piareerpoq. Aamma Olini Brian Christiansen takanna piareerpoq. Ilaatungaatigooriaannaavaa. Tima saneqqutuaraannguarlugu kisanni isimmitaa sakkortugami taamaasikkuni. Toraluarpaami. Suu, Young Guns Futsal tallimaraarpoq. SAK ataaseraartoq. Sakkortuummat målimiittuusumut iliuuseqarfigiuminaakkami. Suu. Timaanut qanikkaluaqisoq. Tassa maannamiit frisparkit tamarmik SAK-miit pigiaarneqartut straffemik kinguneqartartussaapput. Uteqqutaanngilaq namminneq målimik saavanni taakku piliarineraat imaluunniit arsarluni sunniugaluarnersoq. Aamma målmandi siuartingatsiarlugu. Måleriaraluarpoq. Sassasingaatsiartumik SAK assersuivoq. Minutsit qulingiluaajunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Romeo Blidorf. Sinaatungaanut. Angutinnguaq. Imaluunniit Kelvin Jessenimut. Assut arsaleriartorput. Una frisparkitut naleqassaaq. Young Guns Futsalip mumereernermi frisparkertitsinerisa pingajuat. Inersoqqusimut tunivaa aamma. Arsarluarnerpaamik toqqaanermi toqqarneqartoq Young Gunsinersuussappat. Aamma nammineq isaatitsisuunngikkaluarluni kisianni iligiit eqqissisimannissaalu eqqarsaatigalugu Aiko Nielsen iligiinut isumalerujussuuvoq. Taamaappoq. Aana isertitseriarnissamut Miki Sulu Kleist periarfissarsilluaraluarpoq. SAK arsamik aallartitsissaaq. Målimiittuat siuarsimaqataavoq uani arsaartissagunik isertitsiffigineqarneq kinguneqariaannaavoq. Kisianni attoqallannguatsiarpaa, aap, taamaattumik teqeqquaniit Young Guns Futsal aallartitsissapput. SAK-minngaanneersup Angutinnguaq Carlsenip arsaq assamminik attornagu iseriartortoq atornuseqqarluinnaramiuk. Isersimasuuppat tassa angummateqqinniarneq SAK-mut. Ajornarsipajaartorujussuusimassagaluarpoq. Ajornarsiartorpoq minutsit taamatut ingerlatillugit. Måli qanillisaraluarpaat arsarli iserumanngilaq. Tassa apparsimasut peqqinnissaqarfimmut sianertoqarsimarpasimmat Peter Berthelsen ajoraluartumik misissorneqartussanngorsimarpasippoq qanoq annermera annertutigisimanersoq. Uggornarpoq arsaattartut. Tassa taama. Kikkunneeraluarpataluunniit. Taamatut unammersuarnerit iluanni ajoqusertarnerat imaluunniit annermik kingorna uninngassalaartariaqartarnerat. Young Guns aamma akornusersuilluaramik aamma Peter Berthelsenip ikiorniarneqarnerani soorluuna peqqinnissaqarfimmiit aallertut tikiussimammata, aamma una unammineq sakkortummat sarmigaannerit pimmata taamaattumik eqqissilluni Peter Berthelsenip peqqinnissaqarfimmiit aallertunut anninneqarnissaa pillugu unammineq unitsikkallarneqarpoq. Imaluunniit ingerlaqqiinnarallassasoq nalilerpaat suli anninneqarnissaanut piareertoqarunanngimmat. Tassa. Frispark pimmat. Tunuaninngaanniit. Straffi nutaaq. Tunuaninngaanniit Norutka erseqqilluinnarpoq. Kuluk Hermansen. Meterinik qulingiluanik ungasissusilimmiit isertitsinikuuvoq. Miki Christensen. Marlunnik maannamut isertitsereersoq. Takanna aamma piareerpoq. Tamatuma målmandi siullermik sassartiginngilaq. Imalu erserluarluni. Namminneq måliminnut målingajalluinnaqqissaarput. Kisianni teqeqquaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Minutsit arfineq-marluinnaapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Miki Christensen aamma arsarluarpoq ullumikkut. Kisianni una inissisimaneq tallimaraaqqallutik SAK ataaseraartoq. Young Guns Futsali iligiittut taanna tassunga killinneq anguaat. Unammineq aallartimmat SAK-miit assut sakkortuumik arsaarniarneqaqattaarput. Unammillerneqartorujussuupput timikkut. Isertitsiffigineqarnerillu taakkua taamatut tassa inissisimammata. Pisoqarpoq tassa. Tassa minutsit toqqissaaviani Peter Berthelsen misissoriartinneqaqqaalaarallassaaq una annermik qanoq annertutiginersoq iluamik paasilluarneqarniassammat neriunniarta annerusumik ajoqusersimassanngitsoq. Aamma. Arsarluaraluaqaaraasiit iserteriakkit arlalipparujussuit assersuaqattaarpai SAK-p Young Guns Futsalimut muminnissaq sioqqullugu unammillersimaarluarnerani iligiinni sunniutillit ilagilluinnarmassi. Aamma siuarsimanissaralu tassuuna assorujussuaq. Imaattoq. Atornikuua. Miki Christensen mianersoqqussummik nittaavineqarpoq SAK-lu frisparkertussanngorluni. Ungasissuseqqusaasumut Juarso Poulsen dommeriusoq innersuussereermat unammineq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Aqqalu Jensen, nagga, Hans Karl Olsen aallartitsiulluni. Periaga takugaluarpara. Aap. Silataani arsaq tigunnguatsiaraluarpaa. Una titarneq kittuartitaartuunngitsoq. Killigigamiuk målmandip assamminik attuisinnaanermilu arsamik. Minutsit tallimat sekundillu 19 amigaataapput. Young Guns Futsal isertitsivoq, arlaata attoqqillammugu arsap ingerlaarfia nalorninartumut inissikkami. 6-1. Taamaasilluni tassa Young Guns Futsalip pointit sisamat pissarsiarisussanngoramikkit, tassami ippassaq N-85-imut ajugaanikuupput uani puljemi. Taavalu ullumikkut SAK-mut aamma ajugaasussanngorpasikkamik, taanna allanngortikkuminaattorujussuarmik inissippoq. Taamaasillutik aamma semifinalip tassa tikittussanngorpaat. Tassami pointit sisamat taavalu ukua unammisaat N-85 aamma SAK maannamut suli pointinnanngitsut. Taamaasilluni puljemi uanngaanniit B-67 aamma Young Guns Futsal semifinalimut ingerlaqqittussaapput. Taava kikkut uani puljemi ajugaasuujumaarnersut aqagu aatsaat paasinarsiumaarpoq. Young Guns Futsal aamma B-67 aqagu nalunaaqutaq pingasunut, nalunaaqutaq marlunut unammissapput. Tassani pequtaassaaq kikkut nummer et-inngussanersut. SAK-p aamma timimigut malugisaqaa unammineq aallartimmalli Young Guns Futsalimut unammillernartartorujussuunikuugami. Suu. Timi atorlugu. Una nalaatsornikkut pisutut. Suu. Dommerip nalilinnguatsiarpaa. Aamma imatut taamatut frisparkertiteriaanertut isikkoqannginnami arsaq siulliuniunnerup iluani nalaatsornikkut pigami. Unalu målmandi tassami periarfissami iluanilluni. Aap. Tassaniikkaangami målmandi illersugaanerusaarami. Suu. Saassussisuusumi. Minutsit sisamaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Young Guns Futsal arfinileraaqqapput, SAK maannamut ataaseraarput. Qillaq inuusuttoq periarfissarsiorpoq. Teqeqquaniillu SAK arsamik aallartitsissaaq. Soorluuna SAK-kormiut maannakkut una killiffigigaat takusinnaalerlugu tassa uani unamminermi Young Guns Futsal angusinnaajunnaarpasillugu. Suu. Unamminerup sapinngisamik pitsaasumik naammassiniarnissaat ineruinnalertussaallugu. Kisianni inissinniunnersoq sorlerni SAK unammiumaarnersoq suli nalunarpoq. Puljeni unammisaqattaarnerat naammassippata aamma tallimanngorpat puljep aappaaneersunut unammillutik kikkut nummer 5-inngorniukkumaarnersut, kikkullu nummer 7-nngorniukkumaarnersut aatsaat taakku unamminerat naammassippata inissittussaammata suli nalunarallarpoq inissinniunneq sorleq SAK-p arfininngorpat peqataaffigiumaarneraa. Periarfissarujussuaq Young Guns Futsaliminngaanneersoq Aqqalu Jensenip pissarsiarigaluarpaa. Team timeout, Young Guns Futsaliminngaanniit piumasarineqarpoq. Illersorsinnaalluarpaat 6-1-imi siuaqqaneq. Aamma kisianni Pisariaqanngitsumik akornuserneqarsaarnissaq allallu unamminerup pitsaasumik naammassiniarnissaanut pingaarutillit uani eqqartussallugit pingaaruteqarsinnaavoq. Aamma mianersoqqussutit siut nittaavigineqarnerit allallu assigisaat unamminerput tulliuttunut apeqqutaaleriataarsinnaasut arlaqarput eqqartorneqarsinnaasut. Kisianni pointit sisamat pissarsiarileramikkit aammalu puljeqataasa B-67-ermiut pointit sisamat pissarsiareerlugit puljeqataat marluk suli maannamut pointinnanngitsut taanna semifinale qulakkeerpaat kisianni uuma unamminerup pitsaasumik naammassiniarnissaa eqqartornerunnguatsiarpaat. Aamma sungiusaqalersimasat uani unamminermi immaqa suli misilinneqanngitsut misililaarnissaannik aamma isumaqatigiinnissaq siunertaralugu oqaloqatigiittoqarsinnaavoq aamma takussutissiissutaasaqannguaq atorlugu Aiko Nielsen iliminut oqaluttoq takutsiarparput. Ingerlanerat sukkanerat konsikkut allanngivikkami. Nissut assoroorsimanerat soorlu SAK-p arsartuisa malugillattaaleraat. Minutsit marluk amigaataapput. Christian Wiberg målimiittoqanni illuatungaaniittoq siuartoq takullugu misiliigaluarpoq. Soorluuna aamma SAK-meersoq Kelvin Jessen pilusooqqajaalersoq tamaviaarsimanerup kinguneranik teqeqquaniit SAK aallartitsissaaq. Målit suniulaannguarpaa isimmitaa sakkortungaatsiartorsuugaluarpoq. Qillaq inuusuttoq. Uani unamminermi takusaqarfigivallaanngilarput ippassaq malunniuteqarnerusutut isikkoqaraluarami. Kisianni aamma tassa unamminerit isiginnaareerlugit sungiusaasuusut arsartullu aamma takusinnaalersaramikku arsaq kikkut piareersimaffigeqqissaagassaanersut. Målit nikiallassimammata inisseqqaalaarneqassammata nalunaaqutaq uninngatinneqalaarallarpoq. Taakani Kuluk Hermansen sinaaniit aallartitsissalluni piareerpoq. Minutsi ataaseq sinnilaannguarlugu amigaataavoq unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Qillaq inuusuttoq. Aamma SAK-meeqataa Nicky Biilmann periarfissarsiaraluarpoq tunguatsinnaguli. Aamma una Christian Wiberg tunniutaa ilimik toraarsinngilaq. Uisariarpallaarunarami. Aap. Joo, joo. Mika Thyssen periarfissarsiorpoq. Iluatsinnaguli. Young Guns Futsalinut una nikingasoq taamaakkaluartoq minut sekundit 20-annanngortoq kisianni SAK-p ukua futsalertartui arsallaqqissortaqagaluarput. Unamminertigut misilittagaat amerlaneraloriartortillugit taakku iligiittut ingerlaqqiinnarsinnaagunik suli unammillersinnaaneruleriartornissaannut periarfissaqarpasipput, inuusupput, aalassaripput. Taamaattorli aamma unammisarsimanertigut misilittakkat apeqqutaaqataasaramik. Aamma pissanganarsinnaalluarpoq SAK ukiuni tulliuttuni qanoq ingerlajumaarnersoq malinnaaffigissassaaq. Unammineq naammassivoq Young Guns Futsal arfinileraarluni ajugaavoq. Taamalu semifinalimut angulluni. SAK Sisimiuninngaanneersoq ataaseraartoq. Nuumminnissap tungaanut naligiittorujussuullutik unammipput. Imminnut qujaffigeqatigeereeriarpata. Taava uani unamminermi aatsaarluinnaq naammassisumi arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqassaaq. Unammisut tulliit tassaapput nalunaaqutaq arfinermut Aqissiaq Maniitsoq aamma I-69 Ilulissat. Ilimagasinnaarput Maniitsup timersortarfia nippangaatsiarumaartoq. Aammaappoq. Uku unammisut illoqarfimminni qanoq unammiuartartiginera aamma erserunarami tassa. Aap, suu. Young Guns piukkunnarnerat inisseqqagaa. Suu, tassa. Isaatitsivigaluarpoq uani unamminermi. Aamma. Kisianni ilimi taamatut sakkortutigisumik arsaarniarneqarneranni uippallerfiunani taamatut unamminerup ingerlaqqinnissaanut sunniutilerujussuugami. Suu. Heiko Nielsen. Taamaasilluta uku unammisut malinnaaffiginerat naammassivarput. Aqagu Young Guns Futsal B-67-imut unammissapput nalunaaqutaq marlunut. Taanna puljemi ajugaanniunnerusussaavoq aamma pissanganarumaarpoq malinnaaffiginissaa nalunaaqutaq arfinernut. Aqissiaq aamma I-69 unammillutik aallartileriarpata Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput maanngaanniit matunerallalaarpugut.